Sino man yan? Kinsa na? Kinsa na? Kinsa ako. Uspa na? Kana? Ah? Kinsa na? Nanin? Nanin. Dito. Isa. Si Uswa. Si Nanin. Tara. Nanin. Babay ni. Babay nin. Nono. Babay nin. Kana yung tito. Si tito ni. Si Uswa. Tara. Ikaw. Ikaw. Si Nanin. Abo siya. Nanin. Terus Nanin. Ayaw ni. Awo ni. Oh, kinsa na? Ayaw ni. Oh, kato si. Smile. Smile. Si Nanin. Tara. Si Tago Uswa. Tara. Uswa. Babay Uswa. Tago. Iga na. Bye-bye. Oh, Nanin no? La. Bye-bye. Bye-bye. Ah. Bye-bye. Basta Uswa. Oh, dulo si Uswa. Kaya. Bundak. Bye-bye. Ah, Nanin. Bye-bye. Bye-bye. Oh. Umurda ka? Ha? Umurda ka? Work ka? Diba? Ha? Bye-bye. Bye-bye. Nanin. Ah, Uswa. Tara. Uswa na? Sana. Uswa. Kinsa di? Si Bundak. Tulo. Tulo. Kawapay. Tapayo. Tapayo. Ha? Tapayo. Papananin no? Ha? Kinsa na? Nanin. Nanin. Tanin tayo. Nanin na? Tanin. Oh, Nanin na? Huh? Tamal dito. Papa. Dito. Ata. Tara, Uswa. Tito. Tito, Uswa. Dito.